marca tabakurir, það var skildust og koma við í leirunasti og panta djúpstekta pulsu með frönskum og eitthvað sem heitir gelgjufæði. Skilst. Ég að býða til að sjá hvað gelgjufæði Áhverjum. Þetta hérna gelgja. Þetta pulsubrauð fyllt með frönskum, hamburgarasósu og brettum osti ásamt kaffi. Þetta hérna akureyringur sem djúpstekt pulsa með hamburgarasósu, brettum osti og frönskum kartöflum ásamt kartöflukrydd. Ef ég lifi þetta af, þá það. Ef ég lifi þetta ekki af, Það ætla ég að segja þér strax ástu mín að ég elska ykkur strákana mína. Það ekki mjög vænt Akureyri, ég einn fjórði í heðan og finnst alltaf gott að koma. En þetta stöf hérna,